Kalau menurut saya, masalah budaya. Jangan sampai anak cucu kita kagak ngerti. Cocok gua sama lu. Makanya kita kudu contohin. Kalau kita kagak contohin, bagaimana anak cucu kita pada ngerti? Gue sependapat sama lu. Mengenai budaya, lenong, topeng, palang pintu, secepatnya kita kerjain. Kalau menurut lu? Pokoknya pendapat abang bertiga saya mah setuju aja. Kira-kira kapan mau laksanain? Saya mah siap. Jangan lupa subscribe, like, komen, share. Assalamualaikum. Si Barja. Kenalin, nama Bosir. Hei, siapa lu? Wah, Sombong amat lu jadi orang. Her, biar katanya gua susah, gua kagak punya duit. Jamnya pas banget nih. Dari nyamuk 1 sampai nyamuk 1000. Oh, begini rupa-rupanya. Bang, jawab ya benar. Lu dari mana lu? Gua lu! Gua yang bikin repot. Urusan saya. Urusan junjungan gua, urusan gua berarti. Kamu bang, hei, Ajar. Matiin gua, matiin, matiin. Kuat aku. Stop. Duh, Her. Ronda lagi nih kita. Makanya, Biasa banget dah orang kata jangan malam Jumat, jangan malam Jumat. Ya habis gimana? Kita kan udah sama-sama kita minta sama RT. Kan RT nyuruhnya kita tetap malam Jumat juga. Gimana kalau begitu? Ya udah biarin kita jalanin aja. Ini ngapa? Gue jadi ini, lu inget nggak lagi waktu kita mentas kemarin? Yang topeng belantik? Yang masalah 17-an ya? Gua demen banget itu. Yang nonton kan ramai banget. Gua nggak nyangka wi, orang sampai nonton sampai kayak orang hajatan. Makanya. Apa emang karena orang haus sama hiburan kali ya? Ya bisa jadi. Yang gua girang ya wi. Lempengan gua abis lakon jantung kan gua keluar. Tuh muter-muter. Gua out. Iya. Ya, gua out. Gua ngeliat janda yang lagi kita main palang pintu wi, yang rambutnya pirang. Emang dia nonton? Ngulapin gua, ngedipin gua mulu. Lu kagak ngomong sama gua. Gimana gua mau ngomong sama lu lagi adegan. Ya ntar kacau urusan. Dia bawa bayi, wi, rumahnya dia punya anak. Lu mak yang begitu lu kagak bilangin gua. Ya ini gua bilangin lu makanya nih. Ya, ntar nih kita habis ronda kira-kira ntar ya masa jam 3-an dah. Kita ke rumahnya. Lah. Jangan sampai kagak. Gua mah kemarin udah ngomong, gogak sono. Lah banyak banget kuburan, Her. Pada ngopi kagak keliling nih. Lah iya yang ngopi keliling bagaimana bang? Yang ngopi Ada dulu. ngopi dulu, ntar baru keliling begitu. Gimana ini? Biasa. Ngobek, gul. Hah? Gul ngobek. Sekarang saya begini bang. Saya kagak main tanah. Mengapa nggak main tanah lu? Lah main apaan? Tanah. Pada belepotan kagak boleh mama gua. Iya. Mulain dah. Kotor. Mulain dah gua ketek dah. Mulain. Ya, sekarang main apaan? Lu sekarang mainin apa nih sekarang nih? Sekarang saya mainnya barang antik. Naik kelas, naik kelas. Maksudnya barang antik bagaimana nih? Gua nggak tapi paham. Barang antik tahu nggak, abang? Prambanan. Maksudnya candi. Candi Prambanan. Lah gua tahu gua. Itu kan prasejarah. Iya gua tahu Itu dah kan barang pokoknya. antik zaman dulu. Ini lebih antik lagi. Keris kali ini, Her. Kalau Keris kagak kali ini. itu krisis si Marotungga. Bisa jadi. Apa namanya ya? Siapa? Si Marotungga. Tuh, kerisnya. Ini kalau Gandring. Kalau kata orang Tiongkok nih bang, zaman dulu ini barang dari zaman dinasti Tang. Waduh, ini mah benar-benar barang antik nih. Iya. Ah, maksud lu dinasti Tang yang bakal motongin kabel? Buset, belum lagi. Itu mah Tang. Zaman kerajaan. Oh, kerajaan. Ngerti ini bagaimana? Kerajaan Zaman dulu orang Tiongkok Orang gitu. Tiongkok. Oh, iya. Ngomong-ngomong barangnya apaan? Iya, barangnya apaan? Barangnya, Gus? Barangnya Ya, panci. Iya. Weh. Ngomong segala dinasti Tang, barang panci. Bini gua no panci bojo ada empat no di rumah no. Bukan panci sebarang panci nih, Bang. Lah, Ini panci dari tembaga. Terus ngapa? Ini panci kalau dibuat masak mateng, kagak basi. Waduh. Jadi nih. Maksudnya masak nih, masak. Masak. Umpama kata dia mateng, 3 hari ke depan Kagak kagak basi. Ini panci dimasak. Mateng. Kagak basi. Iya, 3 hari habis masak nih. Umpama kata masih ada sisa itu sayurnya nih. Enggak basi. Kagak tahu deh kalau itu. Iya. Gimana sih lu informannya? Kagak basi ini, Bang. Bener kagak basi? Kagak basi. Makanya saya nih mau cari pembelinya. Ini barang mahal. Gus, lah gue cuma bilangin doang sama lo nih. Ya, Gua kan kawan lo. iya. Maksud gue begini, kalau yang namanya orang usaha itu kudu ada cecariannya. Dulu. Gua, ya itu mah gampang dah soal itu, Mak. Iya. Kira-kira nih, itu panci emang ada yang demen, ada yang mau beli, kira-kira ada. Jangan salah, Bang. Itu panci ada yang cari. Yang suka ngumpulin barang-barang antik. Antik tuh, Bang. Debt collector tuh. Jelasin, salah jadi salah nih, Ja. Yang ngumpulin barang-barang antik, Iya. itu namanya kolektor. Nah, itu dia maksud gua. Yang lu ngomong. Udah salah digentak gua. Iya. Ilah, lah. Ini kita cari pembelinya. Ya gua kesian sama lo. Ah, iya, Apa? maksudnya Awi begini. Iya. Segala sesuatunya itu perlu namanya pengasihan. Pengasihan. Ibarat orang dagang penglaris. Begitu kan, Wi? Maksud Ya lu? kudu begitu, biar cecarian apa mau ngobek, mau apa, mau dagang kudu begitu. Biar orang percaya sama lu. Biar cepet gol. Ya, itu lu paham itu. Bener itu. Lah bener. Gus, kemarin gua nganterin orang. Iya. Sekali gua nganterin, besoknya urusannya beres semua. Bener, Bang. Benar masa gua bohong sama kawan? Kita cari, Bang. Cari sekarang yuk. Cari mah gampang. Iya, lu punya duit kagak lu? Ya. Tenang kalau duit mah, Bang. Saya habis jual 3 bebek. Waduh, maksudnya motor? Bebek. Yang ngoyor di kali maksud lu? Bukan. Bebek, 3 bebek motor. Masa bebek kali? Oh, maksudnya motor bebek maksud lu? Motor bebek, 3 motor saya jualin tadi. Dapat satu motor 350.000. Kali 3. Kali 3. Bener banyak bener. Banyak Iya, duit gua. Bener banyak. Iya. Iya. Apa tuh? Bentar, Bang. Bentar. Duit saya ketinggalan. Jangan kemana-mana ya. Saya ambil duit dulu. Jangan kemana-mana. Bentar, bentar ya. Lu nggak bohong nih? Iya, saya ambil dulu. Tenang aja. Ya gua tungguin dah. Ya. Ya. Itu anak, Wi. Kita kudu kerjain. Jangan kita mulu dikerjain. Sekali-sekali. Lah iya. Nah, bagaimana? Seolah-olah lu jadi orang pinter. Ntar dia gue bawa ke tempat lu. Mana ya? Deh, bagaimana kalau lu bawa no ke Kober? Oh, kampung Poncol. Kalau yang ketemu Iqbal. Tahu gue tahu, iya. Atau gue tungguin di sono. Iya. Ya. Kalau dia datang nanyain gua, bilang aja gua pulang dulu. Ya. Urusan gue itu mudah, gampang. Gua nggak lama-lama nih. Iya. Gua jalan. Bye-bye lu. Ya. Kerjain mukanya dia nih hari. Gimana, Bang? Hah? Beres sudah. Kita berangkat sekarang. Sekarang. Duit. Biar bunyi doang. Ya. Duit. Ayo kita jalan sekarang deh, Bang. Ayo. Bahir mana? Siapa? Bang Bahir. Bahir mah dipanggil bininya. Ah, dia kagak datang. Ikut lagi. Udah kita jalan dah. Dia mah kagak tahu lagi urusannya sama gua. Ayo. Ayo. Masih jauh, Bang. Loh, udah kelihatan. Ayo deh. Rasain lu. Aide. Gampang banget nyari duit 10.000. 110. Tuh. Orang kalau yang kagak punya agama kayak begitu. Orang yang kalau kagak pernah ngaji kayak begitu. Jangan diikutin contohnya kayak begini, lu tahu? Ini perbuatan yang kagak bener. Syirik. Kagak percaya adanya Allah. Dia percaya sama yang namanya kuburan. Salah. Lu tahu? Kalau orang yang kayak gitu dibilangin kagak ngerti, ngelawan mulu, kudu kita kerjain. Baru kita kasih tahu. Gua nggak lama-lama, gua mau pulang. Dia lewat mana tadi ya? Biarin, kalau ke sono ntar gua ketemu sama dia, gua lewat sono. B B B B B belek lek belek.